pi tuang Christian na ram sw sw timei tho. Thang rui na puak patmei tuang Christian sw ti makmei tho. Jisu lun lui da ngam mak khe na aniu guay hei. Mi tuang Ravguangc tuang latkaeng khou nang baptism sw e tw thei nang ringhmei laa tow kan the twmei mi tuang Bible khou khat sa hyloumei tuang mak ge. Tabui tabui sw bammei ravchap tuang riak activity sw bammei guay tw rui na tingkauh kandih gut khang hamh mak ge. Gaanvpu akhat hei kakhang katuang panty khou kadaw chamei akhat hei kamei phang the tu e. Mi kiu tabui cho twmei ganv khou hei, tat tow zazat makmei tuang bam khou kandih baih thangc hei, kata ti hei kapahlouna taanv bam akhat hei sinlouna, mi tuang bam ti nang tat khang nang ta kapahlou the. Hei zaeng rui na nang zanc flight ticket hei ni reserve swlou the, date ni fix swlou the, nang chamdana bam thu de twna company daihmeipu rui na kakhou nsinlou khwan the. Mi ganv khou tei, mi tuang tat nimei tuang tingmik khou tei, departure tuang tingmik tei guang tang the. Mi khou tei mipu hei kaluak kalat, kamei hei katuang suitcase, katuang puat guay phung nimei tei kadingna khou tei kasiamh thau khwan the. Kamei zip thau nian khwan the mi tuang tingmik khou tei. Kaganv nai di he twna kamei kakhat lana zipna bammei tuang the. Kaganv za pumei khou thu, kaganv tei tat gut bammei ta howlou pumei ganv khou, kaluak kalat katuang pheybaanv guay ta katiamh thau the. Tiamh luaina na kamei rui na mi tuang airport tei kai khang ta kaimei ganv khou, traffic jam sw twna gari hei mpeyna khang zaeng the. Kamei kum sana bam khwan e. Ai kazauh mak san, ai guang mak san flight tat ni tu hamh mak ge twna ning bam khwan e. Heikum e tiki kaganv tei heikumna kasat pat kan the. Airport tei guang tang the. Guang tang pumei ganv khou thu, katumh kasan counter khou tei guang lana, ai guang the, atuang ticket khou nai the twna sa khwan the. Mi ganv khou tei mi tuang officer pu rui na kata zauna sa khwan e. Gate bang tang kan the twna sa kan the. Kamei zaenghuay the. Minute akhatna sin tiilou o, zaucnzianlou o, atuang ticket ni nai the twna samei ganv tei, mipu officer pu tei rui na kamei lat baihmei sa dat mak khe. Nang rui tuang dimei tuang flight tei tat kan the twna mi khou tei salou kan e. Mi khou tei mi tuang pary khou rui na aniu guay thukna, aniu khang thukmei chamloumei khou thu tabui cho twmei ganv khou hei, mipu hei katuang ticket makmei tuang hamh mak ge, katuang kamei ticket naina sin bam tuang de. Kaganv tei kamei thay mak tuang hamh mak ge, kamei kaganv thay de. Heikum e tiki kamei kakhou suaimei kiu tabui cho twmei khou, kamei chamdanv mak tuang. Kamei chamdanv makpui zaeng rui na mi hei pat kanmei tuang e. Mi ta kumna sei nzianmei guay le, aniu guay sei Christianmei ta bammei nunc, lwmloumei guay the twna sana bammei nang aniu guay ni, mipu kumhmei tuang panty lulung tei sei nang aniu guay ni lung bam tu cho? Maansei guay rui kakhat e, Ravguangc hei ngammei Ravguangc e, tingsaengzaeng Ravguangc e, Jisu hei Ravguangc e twmei hei maansei guayna rui thu thay ngam bam tuang. Heikumhmei tiki thu, kalungning sing khou rui thu, Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc e twna laalou makmei tuang maansei azuhmei tuang kandih namru khou naina bam e twmei hei, heikumna sa towlou ni e. Hei zaeng rui nzianmei guay le, aniu guay tuang panty hei, it's a journey. Aniu guay tatna bam hei, chaengkam swna aniu guay tatna bammei tuang e. Mi tuang chaengkam khou hei, aniu rui tanglou nimei tuang bam akhatna thu nai e nzianmei guay le. Sei nang ai mi tuang bam khou guang dungcna Christian the twna sw bammei kaguay, kabam akhatna khou thu guang tang khang nang aniu guay mi tuang bam khou guang kachunna bammei tuang e. Mi tuang bam kiu, nganv bam bam kiu, tabui khou tha, tingsaengzaeng Poubauhmei Jisu Khrista bam khou tei nang aniu guay guangna bam khang e twmei na thu, meic guayna asei ningtow bam kan e. Hei zaeng rui nthukmei latthan akhatna thanlou nimei thu, nang ai mi khang kiu chamdanvna bam de twmei tuang latthan na thu meic guayna khou kumna baenglou nimei akhat nai the. Hei zaeng rui asei aniu guay nganv bam tang nimei tuang bam khang kiu, asei nang aniu guay rui decide sw nimei hei, thei tang bi ganv khou rui aniu guay decide sw na mak khe nzianmei guay le. Mi tuang tanglou nimei tuang nganv bam tang nimei kiu, taw aniu guay ringcna bammei tuang ganv dak khou hei mi tuang decision tei aniu guay lana tagut khang kage nai e twmei tei salou ni e. Hei zaeng rui na nthukmei swna mi tuang lou thuan khou, nthukmei tuang kuidunmei tuang Salou nimei tuang lat bammei thu, nganv bam khang chamdanvmei ganv di the twmei tuang lam khou meic guayna kathay nchamh mak kho twmei ai phungc guangmei tuang the. Nganv bam khang chamdanvmei ganv di the. Nganv bam twmei hei tabui cho twna aniu guay zauc pui thei, tanglou nimei tuang bam akhatna thu nai e. Mi tei e. Louluangc pakmei ruina pak thau kahouhmei tuang bam akhat nai, kamei tanglou nimei tuang bam akhat nai. Heina ra makmei flight ruina kamei ruina samthau pumei ganv khou hei, katuang destination akhat naina, tanglou nimei tuang bam akhat thu naina kamei samthau tuang the. Mi ta kumna Poubauhmei Jisu, Ravguangc ruina nang aniu guay tei asei damclou the kalunlou nana, Ravguangc hym tidaihmei panty khou lungh khang, lungclou bammei kiu neih khat pu nunc kiu nang aniu guay ni kamei ruina chamdanvloumei tuang bam khou kiu guang tang dat khang nang aniu guay tei asei kasiamhloumei tuang mei nunc e. Hei zaeng rui kummei ti thu, nang aniu guay mi tuang nganv bam khou kiu, tanglou nimei tuang bam khou kiu nang aniu guay guang tang nimei hei, tabui thiak aniu guay chamdanvna lungc bam khang tha. Mi chamdanvna lungc bam nimei kiu, kalam kathumhna aniu guay zauc khou, reymei khou, mi tuang nganv bam tanglou nimei tuang bam kiu aniu guay chamdanvna lungc bam nimei hei, reymei khou Poubauhmei Jisu Khrista ta nang kaipouc akaipouc swna laalouna lungcna chamdanv bam khang the twmei hei, mi hei nthukmei reymei tuang points the. Mi tuang lat bam hei sa pat pumei ganv khou, siuna na nang aniu guay ning bam nuh e. Poubauhmei Jisu Khrista ta nang kaipouc swna laalou tho twmei tuang lat bam hei meic guayna sei sa katup bammei tuang lat bam di the. Heikum tina maansei guay khang asei hei ramh hamh mak kumna sak thena. Hei zaeng ruina Ravguangc tuang latkaeng ruina sa e. Romans 10 tuang 9 khou tei heikumna hylou e. Mi kiu thu, Jisu hei Poubauhmei e twna nang guang rui sa ndauh pary thei, khatni Ravguangc rui kata theihmei khou rui tii ringcthaulou dat kan the twmei nang lung rui lwmmei thei, nang ta kalou puni. Rommei 10 tuang 9 khou tei thukna mi tuang latkaeng ka hylou the. Romans chapter 10 verse 9 khou tei thukna mi tuang latkaeng hei aniu guay salou the. Poubauhmei Jisu Khrista ta nang aniu guay laalou nimei kiu tabui cho twmei mi tuang bam khou thukmei swna aniu guay khang laalou khang kage nai e. Mi kiu thu, nang lung rui lwmlou e thei twna sa e mi bam khou hei. Nang pi rui head knowledge sa makmei, aniu guay meicpi khou na sumna kakhan patmei tuang lat bam peyna nai e aniu guay khang. Heikummei ki mi tuang lungthu khou hei mi tuang bam khou ruina pak patmei tuang lat bam e mi tuang bam khou samei hei. Nang lung khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista hei akaipouc the, theina ringcthau datmei ata kaloumeipu the twna, mi tei nang lungsing khou ruina, nang pi khou ruina hamh makmei, mi tei lwmlouna nang muang ruina kau ndauh pary tu thei nang ta kaloumei, nang kaloumei tuang panty khou laatow the twna sa e. Mi khou hei, aniu guay thukna thaylou nimei hei, katuang baihmei kiu tabui cho tu thei, mi tuang lat tei ai sw e twmei akhat le, mi tei nchumh e twmei ai sw e twmei akhat le, mi lat tei nchumh the twna ai laaloumei, mi kanei e difference hei. Mi tei nchumh e twna samei tei ai sw e twmei khat le, mi tei nchumh the twna ai ruina thaylouna laaloumei tuang puat tei mi tuang bam khou samei hei. Heikum tina aniu guay chamdanvmei hei mi khou ruina kahow ni the nzianmei guay le. Sei nang aniu guay mi tuang church khou guang kaduaina bammei rui, hamh mak ge thei ravchap tuang lam khou rui, hamh mak ge thei ai gaymei tuang taanv taanvmei paan ruina, mi tuang tanglou nimei tuang bam tei guang tang khang hamh e ta tuang. Thukmei thu aniu guay kahow nimei kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista le twna charai ai le twna Jisu le twna relationship tei naina tagutna lungh khang the ta tuang e. Personal conviction hei naina, mi ta ai lwm the, kiu di the twna, mi tuang ram lwm tei akhou naina tagut e thu tei thu, mi tei the. Nganv bam tang nimei tuang, thukliangmei tuang, aniu chamdanvmei kahow nimei tuang bangbi kiu. Kala sa kan e, maansei azuh ruina, Poubauhmei, Jisu lam thu thay na. Heikumhmei ki thu kaling thu laalou mak tuang. Mi kumhmei tuang panty hei, sei maansei mpeyna nai the. Mi kumhmei tuang panty kiu ai ni lungclou thena. Ai hei alauna khou ruina, ravkai tanihmei alau khat e. Ai meic guayna kumna atuang testimony kumna mi tuang pary khou sa ni. Sunday school kulou mak ge tui thei ai bam zuzu mak ge, alau akhat swna. Neih khat ai church hei miss swlou kan e tui thei, akhang restless. Ramh khat sw, ramh akhat guang tang makmei tuang akhat naimei, alau akhat swna ai lungc guang e. Lungc guangmei lungc khou hei, ai duilup the. Duiluplouna church tuang activities guay ta ai taanc chuyna taanc guanglou the. Ravkai ni ku chuyna kuna tatlou the. Worship team tuang leader ni ai swlouna tat gutlou the. Mi tei ruina ai Jisu ta laatow the twna, mi khou tei ruina ai zu zuna lungcna tat bam khwan nina. Maansei guay rui ni, mi ta howlou twna, o, Absalom hei ravchaptat ding e da, twna maansei nunc ruina kakhatlou bam nuhmei tuang taanv ta ai taanc bam khwan nina. Maansei hu khou, howgaymei tuang kapaeng khou thu ai taanc chuyna taancna ta bam e na. Mi tu kumna ai kahak ni, hei kiu di the twna ai ni lungc bam khwan e. Heikumhmei tiki thu, neih khat, hello, date 30 December khou, khwang 4 minute 44 kaimei ganv khou, Bible pana ai dungc bam khwan e. Dungc bammei ganv khou, akhou Ravguangc tuang khwan swna thu kau kai mak ge ke, alung khou Ravguangc ruina kachuloumei kiu tabui cho twmei ganv khou, Absalom, nang taw khuangc ding kha khou nang thei pumei ganv khou, nang tingkauh kai ku pan tei twmei nang lwm tha, twmei tuang latthan akhou guang rap ta tuang the. Mi tuang latthan tu guang rap ta pumei ganv khou, ai kakhan the. Kading khou ta ai lwm the twna ai sa pat ngam mak bam khwan e. Kazaeng thu, ai Poubauhmei Jisu Khrista ta sing singna laatow makmei tuang panty lulung kiu ai lungc bam khwan the twmei ai mi ganv khou ta ai ningtow e na. Duiluploumei tw ruina ai biu the twna tatna lungc bam khwan e. Church ku chuyna ku tat bammei tw ruina ai biu the twna tat bam khwan e na. Ti twmei tuang latthan ta guang rap pumei ganv khou thu, ai daw ta thay mak khe. Ai tingkauh kai tat pw khang kum, tat lak pw khang kum twmei akhou confuse guang the. Mi ganv khou ta ai thay the, ai Jisu ta akaipouc swna ai laatow mak khe twmei hei mi ganv khou tei ai thay lana, Ravguangc hu khou ai confess sw e. Mi tingmik khou tei, mi tuang khuangc ganv khou tei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina ata convict swlou the, Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei rui. Mi nungc kahak tei ai Jisu ta ai laatow khwan e na. Tat kamei tuang hu guay khou ai taanc chuyna taanc guanglou kamei tei kaba makmei tuang panty khou ai lungclou bam khwan e. Heikumhmei tiki mi nungc kak tei Ravguangc rui ata kawlou khwan e, kachulou khwan e. Mi tang tw ruina ai nuh the, ai thei sin nuh the, biu the, tingkauh kai kiu ai suai mak khe twmei, mi nungc tw rui ai assurance sw the, suai dat mak khe twmei. Mi nungc tw rui akhou neihlamei rui padik khwan e. Nzianmei guay, guay le. Sei mi kumhmei tuang panty kiu, asei mi tuang, aniu Ruangmei tuang zat na khou sa khou, aniu Ruangmei tuang zat khou ni ai kumhmei tuang panty kiu lungc bam gay khwang the de twmei hei ai lwmsimei mpeyna nai the. Atuang ministry khou ai katham gut e. Katham gut pw ki, ai kumta lungc bam gaymei mpeyna nai bam khwan the. Nang thei sina tingkauh kai ku pan tha twna katham gutna than gut pw ki, lwm mak ge twna dawmei maansei mpeyna ai ariu the atuang ministry khou. Kummei ti thu sei hei baptism laalouna, baptism tuang certificate phungclouna, Christian the, Jisu ta laatow the twmei tuang panty khou tei asei tatna bam gay the twmei hei meic lung khou how patmei tuang nai the. Meic lung gaymei nai the. Heikumhmei zaeng rui nzianmei guay le, Ravguangc tuang latkaeng ni sa e. John 6 tuang 47 khou tei, kaling siakna ai nangniw khou sa tuang e. Kana mpouh khou lwmloumei kamei tei ringcsuaimei laatow the. Mi tei de nzianmei guay le, Jisu ta laatowmei, mi tei de. Jisu ta laatow makna kapaeng khang na how gayna ravkai kuna tatna bammei tw rui, leader swna bammei tw rui, tabui tabui sw bammei ravchap tuang riak activity sw bammei guay tw ruina tingkauh kandih gut khang hamh mak ge tw mi tuang bam khou nthanna howlou the. Baptism swlouna tingkauh ku puni twmei hei sei mi khou tei rui lwmna bammei mpeyna nai the. Mi tuang Ravguangc tuang latkaeng khou nang baptism sw e tw thei nang ringhmei laa tow pun the twmei hei mi tuang Bible khou khat si hyloumei tuang mak ge. Heikumhmei tiki Jisu khou lwmloumei kamei tei ringcsuangmei ringhmei laa tow e twmei tuang latkaeng na de mi tuang Bible khou hyloumei. Hei zaeng rui nzianmei guay le sei hei, ai kumna Jisu ta laa tow makna kapaeng khou swchuina sw bammei tuang panty lulung khou asei lungcna bammei tuang kazat azuh nai ra bam the. Lazarus khatni lungcsimei kanei tuang pary khou ta aniu khang tiningtowlou e. Lungcgaymeipu, tuzang khang gat makmei, chingkhiumei tuang pheybaanv piuna bammei, kaman kumhmei tuang pheybaanv piuna bammei, kai gay sam gaymei khou bam lana tu khang zang khang gat makna lungcna bammei, swnu kai sini kata ravzauh khang doctor azuh nai ra bammei, lungcsimeipu rui tulou khang si makna pheybaanv kasi ra ramei na piuna lungc lana tu kathow keyloumei tuang puatna ta tuna bammei, sw patlou twna sina ta liaklou bammei, maansei rui how karengna bammeipu, mi kanei hei lungcgaymeipu ni Ravguangc hei thow cho twmei kamei thayna, tabui khou rui how bo tw thei, kanei thei tangmei tang lungcgaymeipu tw ruina Abraham twna kauc ku kanina, mi rui dimhmei thu kamei ni Abraham tei thay ti thu Ravguangc hei nai e twmei kamei thaymeipu e. Kamei Ravguangc ta thay e, thay tan tan tanna kamei Ravguangc khou tiigutlou mak bam khwan nina, lungcsimeipu thu kamei hei Ravguangc ta lungcsi bam sin thu, Ravguangc ta Poubauhmei Jisu ta ka Ravguangc e twna sing sina kamei laalou e. Mi khou difference kiu, kanei thei kai bam khou tabui tha, kanei tuang destination kiu, khat ruina neihlamei tuang bam khou bam kan the, khat ruina ryanramei tuang bam khou kailou kan the. Tabui zaeng rui, kamei chamdanv makpui zaeng ruina, sing sina Poubauhmei Jisu Ravguangc lun di kiu kamei kapaeng khou na thayloumei tuang panty swpui zaeng rui, kamei tangclou nimei tuang bam khou tei tangc kan mak tuang e twmei mi tuang bam khou nthukna howlou e. Hei zaeng rui nzianmei guay le asei hei, aniu guay hei Ruanghmei tuang zat khou, Ruanghmei tuang zatna zauc kai pumei ganv khou, Jisu khou lwmlou makmei talou khou, Christian le non-believers talou khou, mi khou hei KG guan e tw tha, tau hei non-Christian ruina non-Christian, Christian khang suang thu rawmei the, aniu ramchak khou swna thu. Ki mi nai hei guan thau pumei ganv khou thu, thow ruina karit gay ta puni bo. Non-Christian khang suang sinina, Christian twna sa bammei pu pui nunc ruina tingkauh kai ku laknamei ruina maansei gay pung e twmei ai alungning khou lwmmei akhat nai e. Kazaeng ka thu, tau sa bammei tuang kapaeng khou na, head knowledge khou na, Ravguangc nai e twmei tuang lwmmei tei maansei mpeyna asei nai bammei na, thang ruina pat makmei tuang lwm sing singmei pat makmei tuang panty khou asei lungc bam gayna kapham. Sei Christianmei lu nunc, deacon na nunc, pastor na nunc the twna sei zaeng khou mi kailou bammei Christianmei lu nunc tabui sw bo. Aniu ruina neih khat tarai guang lana, ta guang pumei ganv khou aniu tei ariu ni mak ge ne, tarimei mak e na, achai le abung le, dumna sini guang lana, akhang kalumlou gu de twna khat sin sa mak ge na. Aniu ta howlou biang khou sa pung e tei pak thei ta tuang de, how pung e tei na dup ta tuang de, Christianmei lu nunc kiu. Christianmei tuang zanc phungc lana, tabui sw tina, kamei katuang ringc bam lam thay nthan ta mak ni, twmei tuang lwmsimei mpeyna nai the sei hei. Aniu tuang Christianmei nunc hei non-Christian nunc khang suang aniu thei gay pung e twmei hei meic lung khou lwmsimei mpeyna nai e. Hei zaeng rui pastor tuang pary akhatna raclou ni. Tingkum ruhna padeih kamei pastor sw guang the. Heikumhmei tuang pulpit khou ding bam khou ding lana Ravguangc tuang gaychamv gaymei tuang cham azuh tei kamei dincna, ravchuina Ravguangcmeipu the tu e. Katuang testimony. Tingkum ruhna padeih tangmei tang, tingkum ruhna pangu gutmei kum, Poubauhmei Jisu Khrista ta kakaipouc the twna kamei laalou e twna. Pastor azuh, evangelist azuh, deacon azuh asei Christian sw bam nuh e. Jisu ta laatow makna lungc bammei azuh mpeyna nai de twmei hei asei meic lung khou ning tingsikmei peyna nai the. Tingkum 15 tangmei tingkum ta mipu ruina sa e. Ai tingkum 14 pastor sw guang e, atuang ringc bam laa tow makna ai lungc guang khou e. Heikummei ki asei thu ai Jisu ta kiu akaipouc the twna ai laalou the twna katuang testimony tii tuang the. Mi kumhmei tuang Christian sei peyna naina bam the. Kumhmei kiu nai bammei tei thu aniu guay tuang destination kiu guang tang ngam ni tu hamh mak ge nzianmei guay le. Sei nang ai church tatmei ruina, ravchap tat the twna bammei ruina, tabui tabui sw bammei ruina, gay taanv taanmei zu ruina, mi tuang tanglou nimei tuang bam tei aniu guang tang khang ramh e. Heikummei ki Jisu ta kiu anei tuang kaipouc swna personally anei laalou khang kage nai e. Mi the nzianmei guay le. Reymei khou mi tuang nganv bam tang nimei tuang bam kiu Poubauhmei Jisu Khrista ta anei laalou mak ge tu thei thu, guang tang ngam ni tu hamh mak ge. Hei zaeng ruina anei di chamdanv nimei kiu Poubauhmei Jisu Khrista ta laaloumei tuang panty tei asei nang aniu guay lungcna chamdanv bam khang kage nai the twmei hei meic guayna khou reymei khou sa towlou nimei tuang the. Kaneimei khou ringh bam laatowmei, Jisu na ta laatowmei tuang hamh makmei. Heikummei tiki thu, ringhpouc tuang latdanv tei piuna lungcmei. Mi hei kaneimei the. Obey the Lord's commandments. Poubauhmei Jisu Khrista ta laatowmei tuang lianmei the asei, latpiumei samei hei. Ai Poubauhmei Jisu Khrista ta kiu laatow tei twmei tuang latpiumei swna asei lian patmei tuang e. Ravguangc tuang latpiumei hei, ai Jisu ta laatow the twmei tuang lianmei tuang the tw tuang e. Hei zaeng ruina John 14 tuang 15 tei salou e. Nang ata nzian e tu thei, nang atuang latdanv guay piu ni nai e twna sa e. Mi tuang latdanv kiu tabui cho? John 13 tuang 34 khou ta hylou dat di e. Mi tuang latdanv kathanc kiu ai nangniw khang tii e. Mi kiu thu, nangniw khat khat ta nzian o tw e. Ai rui nangniw ta nzianmei kumcna nangniw ni khat khat ta nzianna lungc o. Mi hei Ravguangc tuang latdanv the. Thukliangmei daicliangmei the nzianmei guay le. Mi tuang latdanv hei piu makmei azuh nai e. Aniu guay khou zauc pumei ganv khou, neih khat hei church tuang WhatsApp group nai the tw e. Mi tuang group khou hei maansei azuh ruina text hei tha thau the. Ravguangc hei gay e. Praise the Lord. Ringhpouc ta thuanc kumei tuang latkaeng WhatsApp group hei maansei guay ruina tha ku khiam the. Lu gospel azuh gay kagaymei azuh tha thau khiam the. Bible verse gay kagaymei tuang latkaeng azuh tha thau the. Meic guayna mi tuang group khou bam bammei guay tei mpeyna khang bumaengh rui padikmei tuang panty kumna howlou khwan the. Neih khat thay mak dek de lana mi tuang group khou bana bammei pu, kapu hei naw kai the, hospitalize sw the. Mi ganv tei mipu ruina text akhatna hy thau khwan e. Apu hei mpeyna khang critical sw the. Hei zaeng rui kata nkhalou khang kage nai e twna text tha thau rap pumei khou maansei guay hei mei tuang message ta how rap pumei ganv khou, huayneylouna bammei de. Ravguangc nang khou, nang kai kaikhunc khou bam kazauhlouna bammei de. Ravguangc khou dingtipna bam u de twmei tuang message tuang de mpeyna tha guang ti tu e. Mathang mathang guang the. Heikummei ki ramh akhat tu gaanhmei nai bam khwan e. Ganv khat na rui sin kadaeng khou guanglou mak bam khwan e. Ganv khat na rui sin kata phone swlouna akum bam bo, apa kiu, apou kiu twna ganv khat na rui sin phone sw guang mak khwan e. Ganv khat na rui sin guang lana, nang kai ryanra bam khwang di ta twna guang tangclouna, sinduina sini guang tiilou mak bam khwan e. Zena khat nai bammei tang, ganv khat pu WhatsApp kadi pang bam bammei tiki, daw thuay mak twmei rey reymei pu ganv khat guang thi tu e. Mei kai khou kiu kam guanglouna, naw bammei khang kiu, tu zang nuhmei tuang puat katinna kakhou naimei ta phungc guang lana, mi hei tulou thu de. Syan katinna mei ta phungc guanglouna, tiilou the. Huayney nchamlou the. Mi tei e. Mi khou nthukmei swna, Ravguangc tuang latdanv kiu, khat khat ta nzianna lungcna bam u de twna kamei ruina aniu khang chamloumei kiu, Ravguangc tuang lat, kalat piuna lungc nimei kiu, mi ta the twmei hei mi tuang pary khou salou e. Poubauhmei Jisu Khrista rui nzianmei tuang lam tei sau de twmei hamh mak ge. Heikumhmei tiki thu, khat khat ta nzianna lungcna bam u de twmei tuang latkaeng tw ruina mipu khou tei kakhou naimei nzianmei tuang kaipat, kamei rui guang tangc lana huayneylouna kadanloumei tuang taanv tei kamei lianlou kan e. Ravguangc tuang latkaeng ni salou e. Reymei tuang John 3:18 khou tei, ana thiu, aniu latna ruina nzian ri kho tw e. Tiki nzian changmei tuang taanv tei lianlou kho twna sa e. Mi tei e, sei nzian e twna aniu lat tu ruina sa bammei tuang mpeyna nai e. Heikumhmei ki aniu tuang taanv swna thu lian patlou ngam makmei. Nzianmei tuang lat azuh thu post sw ku e. Nzianmei tuang lat azuh thu sana bam e. Heikumhmei ki thu aniu tuang taanv swna thu taanc patlou ngam makmei, lian patlou zat makmei tuang azuh aniu tuang Christian tuang panty khou mpeyna naina bam e. Heikumhmei zaeng rui nzianmei guay le, sei nthukmei swna mi tuang gaymei tuang latpiumei tuang thuimei tuang latdanv kiu latpiuna khat khat tei nzianna lukmei tuang panty hei kage nai e twmei hei nthukmei tuang Ravguangc tuang latkaeng the. Samariameipu tuang pary tei aniu guay katitna zauclou khou, Jerusalem khou Jerikho kaimei tuang saengkhaek khou tei, meicsimei nunc ruina kata bailou the, theidunna zip bammei ganv khou tei, amuh tat key the, kata howlou the, guang zauclou mana kamei tat be ta kan the. Levitesmeipu kai the, Ravguangc tuang siamruai taanv taanvmei the, heipu kani tat kan the. Ganv patloumei, kariu nuh makmeipu Samariameipu rui kai lana mipu ti hei guangna khuay thaulouna nzianmei tuang taanv tei kamei talou kan e. Sei nang ariu guay tuang panty Christian the twna sei ravkai tat lana, lu swan lana sei nang ariu guay tatna lungcna bammei tuang panty kiu, amuh kumhmei tuang panty kiu nang aniu lungc bam tuang cho? Levitesmeipu kumcna nang aniu guay lungc bam tuang ni. Aniu guay kaigay khou talou nuhmei, kazihmei khalou nuhmei, taanv talou nuhmei tuang azuh howna bam sini, ganv kalouna, ravkai tat lana praise the Lord twna thungc ku e twna baanc huna lu swanna thu tat bam ravkai khou thu kai guang dat thimei kai kaidaeng khou na se ryanrana lungc bammei ta howloumei khou amulouna ganvlouna lungc bam tuang ni. Mik rui how howlouna, kaikham banglouna, how mak kumcna lungc bam tuang ni. Mi kumhmei tuang taanv tei Ravguangc rui samei thu, heikumhmei khou tei nzianmei tuang taanv tei lianna taanc o ta tuang the. Nzianmei guay le, sei nang aniu guay tuang panty hei nzianmei tuang taanv kiu aniu taanc gutna lungc bam khang kage nai the. Johan khou tei kum hylou dat de, reymei Johan 4 tuang 20 khou 21. Thowkumhmei rui kamei Ravguangc tei nzian e twna sa laki, kachana puna ta kareng e thei, kamei saraamhmei e twna sa e. Kalam thu how makmei kachana puna ta nzian makna, how makmei Ravguangc ta kiu, akumna kamei nzian ngam nina cho? Mpeyna khang thuk kakmei tuang Ravguangc tuang latkaeng e de, nzianmei guay le mi hei. Aniu hu khou how tan tan bammeipu ta nzian mak lakina how makmei Ravguangc ta kiu, ai nzian de, nang tei nzian e, twna sa bammei khou ni thu, saraamhmei ding e twna, kakhan kai mak khou kalingmei ding e twna ning pat e. Mi kumhmei tuang panty tei asei lungh mak khang, aniu rui tangclou nimei tuang bam kiu guang tangc khou ti thu, aniu chamdanv nimei kiu, mi kumhmei tuang nzianmei tuang taanv hei aniu ta taanv khang asei hei tiiloumei tuang the, nzianmei guay le. Hei di kaneimei the, kathumhmei, khamhmei khou, to live Christ-likeness. Poubauhmei Jisu Khrista kumcna lungc nina the tu e, nzianmei guay le. Reymei tuang John 2 tuang 6 khou tei hylou e. Thow puni kamei Ravguangc khou bam the twna sapuimei tei Jisu Khrista kumcna lungc nina e tu e. Ai Poubauhmei Jisu Khrista ta laatow the twna sana lungc bammei kaguay, mi kumhmei guay tei Jisu kumcna lungc nina the tw tuang the. Mi the aniu guay khang kukmei, aniu guay tuang Christian tuang panty khou hei guloumei na rui na mak ge, guloumei na rui nuh mak ge, kalatpiumei na rui nuh mak ge, kakumcna lungc nina de twmei hei Ravguangc tuang latkaeng the. Ravguangc rui na aniu khang raengloumei ki thu tabui cho tw thei, tingkauh thu kata laalou rap tingkauh tat khang na mak ge. Heikumhmei ki tingkauh tuang lwn gaymei tei mi tuang kandih damruc khou ntaw lungcna bammei khou rui na, tingkauh tuang lwn tei mi tuang kandih nam ruc khou lungc patlou o tw tuang de. Ravguangc tuang latkaeng rui saloumei thu, Ravguangc tuang kareng kiu thu nang ta asei aniu kasiamhlou bammei hei, ata kasiamhlou bammei hei, Jisu kumcna lungc u de twmei hei nang aniu ta kasiamhlou tuang de. Kalang katina, kaluan luanna, kataluina lungc o twna nang aniu guay ta sa mak ge. Heikummei tiki thu, tak makna khit kikhiatna Ravguangc tuang lwn tei lui lana aniu guay tuang panty kasiamhna lungc o tw tuang de aniu guay ta. Rommei 8 tuang 29 khou ni hylou e. Ravguangc kamei rui kadaloumei nunc ta tei kana mpouh kumh khang nang aniu guay ta rey patloumei tuang the. Kana mpouh kumhmei nang aniu guay hei kamei kumcna lungh khang sei nang aniu guay ta kada patloumei nunc e tw tuang e. Neih khat, gaanv alau puna, chumei tuang kaganv khou, dukan daihmei khunggumh zuanmei daeng khou dingna bam khwan e tu e. Khunggumh mak lana, chu lana dingna khunggumh tei phengna zaucna bam khwan e tu e. Kalung thu, customer pui akhat, kamei ni kana khang khunggumh zaucna bammei tei, tin papu ki mi na pu tei tingsik lana, mi tuang khunggumh tei akumhmei tei ai ni piu tow nuh ni sw ni twna kalungning khou naina bammei tei pheng how the tu e. Mipui tei dukan khou rui tat pat lana mi na kiu zay gut lana, kaphay ta khiu thanlouna, mi na khang kiu khunggumh gaymei kathan hei laalouna piulou the twna sa e. Mi alau ne namei tingkum ruh namei pu tari sa e ne, nang Ravguangc now cho twna sa e tei. Ravguangc lwnlui phungc phungcmei kiu hei ti e tw tuang e nzianmei guay le. Alau naw na rui sinina, gaymei tuang taanv talou bammei ta how rap pumei khou, Ravguangc hei gaymei e twmei thayna, Ravguangc hei nzianlou thaymei e twmei thayna, kum timei thu hei di nimei naw na bam sin thu kata nzianna talou timei thu nang Ravguangc now cho twna sa khwan e tu e. Sei nzianmei guay le, aniu guay tuang Khristian tuang panty kiu, Khrista luimei tuang panty kiu sei nang khou akhou lungc patna bam tha. Nang kai khou nganvna nang ai lungc patna bam dai. Mi akai khou nganvna zauh khang kage nai the. Baih khou sa nang he. Akai khou zauh khang kage nai the. Khrista luimei tuang panty ha. Kaikhun baih thu ham pat nang he. Meic kai khou sin Khrista lui makmei tuang panty khou mpeyna lungc pat ri ne. Kapu ta sin nzian makmei tuang panty mpeyna lungc patna bammei nai ne. Khrista lui makmei tuang panty. Kalat sa simei. Heikumna sana bam e. Kakai kaikhunc khou, kapu ta ganvthai kei twna, ringcsaeng lang khe nang ni. Makuat rian mak khe. Theizay thu, pu ti tu ruai puni. Se hei, hei sa bammei tuang lat the. Khristianmei kaikhunc the a. Hei hei, mi kumhmei nunc hei sei Khristianmei akhat rui na sa kazi makmei tuang lat e ta tuang e. Jisu lui makmei tuang lat, lat e na a sa bammei ha. Ephesiamei 4 tuang 29 khou tei salou e. Nangniw muang khou rui sw kasi nimei lat sa pat riu. Tiki chuloumei nunc khang suaihiam sw nimei, kaniw ta kasiamh thaulou nimei kage naimei lat ti sa o tui ne. Aniu tuang lat sa khou rui sinina, ganv khat khang kasiamh thaulou nuhmei, suaihiamlou nuhmei tuang latkeng tei sa o ta tuang. Mi tuang lat tei sei nang aniu khou mpeyna makmei tuang lungcna bammei azuh ariu e. Ministry ta gupmei ganv khou Khristianmei kaikhunc nunc the. Kanow kaganv agay bammei, kaganv ta sa kasi bammei, kaganv rui na kanow ta baihmei Khristianmei puipu the. Kaigay khou thu non-Christian lungc kaduai bam tuang di do. Chulouna kinglouna akumh tuang sw ni twna sa bam gaymei tuang the. Aniu Khristianmei nunc rui na Jisu lwnlui makmei tuang panty rui lungc padikna bam gaymei tuang the. Taimei bara kai khou aniu Khristianmei nunc mpeyna bam gay the. Sa e, nangniw guay Khristianmei nunc, aniu tuang bara khou bam gay e. Kaniw guay sa tei ni chu mak khe. Zauh phungc guangna zang e, charup guangna zang e, sachimei tuang taanv azuh kaniw guay sw e. Khristianmei kiu kum dina cho twna than sa pui ne. Khristianmei lui makmei tuang panty lulung sei, aniu guay lungcna bam gay the. Ravguangc tuang latkaeng rui thu, nang aniu guay the, Jisu lutluimei tuang panty khou aniu ta lungcdauh patna lungc o tw tuang. Tiki thu nang aniu guay lungc patna bammei tuang panty thu kala sa kumna, pi tuang Christian na ram sw sw timei thu, thang ruina puak patmei tuang Christian sw ti makmei thu, Jisu lutlui da ngam mak khe na aniu guay ha. Kaka kaikhunc khou na sini kapu ta, kapui ta, kapu rui kana ta sini nzian makmei, kalat sa simei gay makmei, pian makmei tuang lat azuh sini salouna bammei azuh nai ne. Kalat sa si lang tina kapu ruina school exam pass sw patmei ganv khou, pass sw mak khe twna, kapammei nunc hu khou chaengkhe kaphut kasilou twna, nungai makna thei kanmei azuh si nai the. Puipu akhat swmei tuang, Khrista luimei tuang, kana ta chamlou nimei tuang thiak sini, chamsui makmei tuang panty asei lungcna bam gaymei tuang the. Jisu lui makmei tuang panty asei nang aniu guay lungcna bam gay e twmei tei, meic guayna khou asei sa towlou ni e. Hei zaeng ruina asei aniu guay tuang phuamling azuh khou, kalang bak patna bammei azuh naina bam e. Tabui sw tina, Christian mei tuang lat sa sa makpui zaeng rui, kalang patmei azuh nai e tabui sw tina, baihmei tuang chapriak phungc guang tina bak patmei tuang hamh makmei. Heikummei ki kazi makmei tuang Christianmei tuang lat akhat ruina sa lak nimei, lat tei sa kasina na, ganv khat lung tei sw kasina na, sa kasina, pian makmei tuang lat azuh sa tina, mi kumhmei khou tina asei, church hei bak patna bam gaymei tuang the. Christianmei tuang riak hamh makmei tuang, lwnlui makmei tuang panty khou lungc pat timei thu, kummei tuang panty ai sei lungc patna bam gaymei tuang the, nzianmei guay le. Niamh key nimei tuang phaan gaeng swmei ai di the twna, heikumhmei tuang panty hei Khrista lui makmei tuang panty azuh lungc patna bammei tuang the. Nzianmei guay le, sei, aniu guay tuang Christian the twna nang ai sei sana bammei kiu, kalingmei tuang Christian kiu ai sw tha, nang ai kiu Christianmei the twna sang ki fit sw tha twmei, meic ranv meic ranvna sei katham khou twmei hei meic guayna khou challenge swlou nimei tuang the. Sei nang ai Christian the tw bammei kiu, Jisu theilaymei the twna nang ai sa bammei kiu, ai biuhmei tha, tingkauh kai kiu, ai tangclou rimei tuang bam, nang aniu guay khang chamdaloumei tuang bam kiu, ai guang tang kiu kiu ai sei biu tha. Nang ai chamdan bam tha. Tangclou nimei tuang destination kiu, nganv bam kiu sei nang guang tang khang nang ai karam bam tha, chamdan bam tha. Jisu kiu nang kaipouc, akaipouc the tina than tiak tina nang laalou bam tha. Katuang latdanv kiu ai piu thuina piuna bam tha. Khrista luimei tuang panty kiu asei akhou ruina lungc patna bam tha. Mi kaguay hei nang aniu guay sei chamdanna lungc bam kage nai the, nzianmei guay le. Ganv khat ruina foreign tat ni tui thei, kamei passport kasiamh pumei ganv khou, katuang documents gut puni. Mi tuang documents tei gut tamei khe tui thei, kamei passport kasiamh nuh mak ge, kapeh ni tat nuh mak ge. Mi tu kum sei nang aniu guay ni mi tuang tangclou nimei tuang nganv bam kiu guang tang khang hei, mi tuang documents kathumh hei aniu guay khou mak ge tui thei, nang ai tat tang ngam ni tu hamh mak ge. Jisu kiu nang aniu guay lwmchang mak ge tui thei, katuang latdanv tei aniu guay piu thuina piu bam mak ge tui thei, kalwnluimei tuang panty kiu nang aniu guay lungc bam mak ge tui thei, nang aniu guay fit sw mak khe, tingkauh kai ku nimei tang ngam ni tu hamh mak khe. Hei zaeng rui mi khang tei asei aniu guay chamdanna sei lungc bam khou kage nai e twmei hei meic guayna khou challenge swlou nimei tuang the. Khamhmei khou pari khat raclouna luailou kani the. Pam kanei nai bam khwan e. Kanei alau khou na ruina mpeyna khang duangc sui thau the. Tat puni tat cham the, tu puni tu cham the, dungc puni dungc cham the, church tat tani church khou dungc cham the, lu swan tani swan cham the. Ravguangc tuang latkaeng tini church guangna king cham the. Tiki thu mi khou kanei baihmei kiu, ganv khat pui thu kanei ruina Ravguangc tuang gaychamv dinc bammei tei serious swna laalou the. O, mi hei nchumhmei ding e, nthukmei ding the twmei laalouna Poubauhmei Jisu Khrista ta kamei laalou khwan the tw e ganv khat pu hei. Ganv khat pu dat ruina tabui sw dat bo? Chulou the. Chulou e tiki kamei kalungning sing khou kamei laalou mak khwan the. Zai di hi da, kaganv nai di hi da twna kamei ninglou bam khwan the. Tingsaeng guangmei ganv khou thu neih khat thu kanei thei the. Theina rak pat dat pumei ganv khou tabui sw tha? Ganv khat pu hei thu neihla zaeng gaymei tuang bam khou Kamei gut kan the. Taanchuimei bangc, lwmnuhmei puang bangc, ringhpouc tuang neihlamei tuang bam khou gut tho twna samei khwan tei chu khwan the. Tiki thu Jisu khou lwmlou makmei pu tei tabui sw bo? Zinghmei tuang bam khou, meic pingmei tuang bam khou kamei bam khwan the. Kamei realize sw the. Tat kamei tuang kaganv khou, Ravguangc tuang latkaeng tei kamei chuna louna, laalou makmei tuang panty khou lungc bam tu zaeng rui, asei mi tuang panty hei patna bammei tuang the twmei kamei ningtow khwan the. Hei tei e, nzianmei guay le, mi kanei khou tabui khatnamei nai bo? Ganv khat ruina, kan tat cham de, tu cham de, Ravguangc tuang latkaeng tei ni kanei chu cham de, ravkai khou tat cham de. Kummei tiki thu baihmei ki Jisu khou lwmloumei, khat ruina laalou makmei, mi kanei the. Sei nang aniu guay ni heikumhmei tuang panty guay asei lungc bam nuh e. Mi kumhmei tuang panty guay asei, Jisu tuang pary thu chulou, lu thu swan bou, activities azuh taanc bou, Ravguangc tuang thuanckuna bam, heikumhmei ki Jisu tei thu sing singna laalou mak bam khwan ni the. Nang ai khou ni zinghmei tuang bam khou, anei khang chamdalou makmei tuang bam khou tei, nang anei ni suaimei ra guang tang puni e. Nzianmei guay le, asei nang ai kiu, nang rana asei than khou, ai kiu chamdan bam tha. Ai tanglou nimei tuang bam kiu ai ni suai mak kha, ai ni nuh tha, suai makna tingkauh kai kiu ai suai na mak khe twmei tuang than thiak thiakmei tei asei nang aniu guay laalou khang kage nai the. Mi laalou mak ge tu thei, aniu sansimei tuang panty kiu lungc puni the. Sei mi tuang nganv bam ngang kiu sei nang aniu guay chamdanmei kaganv di the. Khwan di how twmei zat tei aniu guay sei sw dat nuh mak khe. Kaganv mak puni di the, nang ai tabui nungc thei puni bo, nang aniu thay ngam mak ge. Khwan di how, kaganv nai de, ta bammei tuang dak khou thei rey kani tu thei thu, aniu decision tii dat ngam ni tu hamh the. Ai ni dui luplouna, Jisu ta laatow makmei kakhou dui thu luplou ki Jisu thu ta laatow mak twna, lungc bammei tuang ganv daw ta ai ni thei bam khwan ni thu thu, baptism tuang certificate phungclouna meic kuam ki ai ni kai nimei pu the. Heikumhmei ki thu Ravguangc rui zianlouna, Ravguangc rui ata kaw patlouna bammei tuang e. Sei nzianmei mi tuang pang khou ni, sei guang dungclou bammei pang khou, ai kumhmei tuang panty tak kamei tuang kaganv khou, dui luplouna Jisu thu laatow mak twna sei activities azuh thu swsuaina sw bam nuh e. Kumhmei tuang panty tei asei lungc bam khwan ni thei, asei nang khang akhang kaganv di the. Sei nang ai chamdanmei tuang kaganv di the, nzianmei guay le. Ravguangc rui thu nang aniu guay ta tanglou nimei tuang bam tingkauh kai khang aniu ta chamdanlou tuang de. Tiki nang aniu guay chamdan mak ge tu thei thu, aniu guay tang nimei tuang bam tei guang tang ngam mak bam puni e. Hei zaeng ruina, aniu guay kaganv nai bammei tuang dak khou chamdanlouna, tanglou nimei tuang bam khou kiu aniu guay guang tang khang karamlouna, kakhou lwm sing singna lwmlouna, kalatdanv piulouna, Khrista luimei tuang panty tei asei lungc ndauh patna, lungcna chamdanna lungc bamlou khou twmei hei meic guayna khou kariaklouna luailoumei sw kan ni the. Chuloumei kathuic khou Ravguangc siam guay tiiloumei sw kan diu. Amen.